Filler hortumlarını birçok şey için kullanıyorlar. Su içmek için, su taşımak için. Hatta farklı cisimleri yerden kaldırıp taşımak için de kullanıyorlar. Çünkü hortumlarında çok fazla kas bulunuyor. 50 kadar kas olduğu söyleniyor arkadaşlar. O yüzden hortumları bu yönden çok kuvvetli. Tabii kulakları da aynı şekilde. Onları da bir yelpaze gibi kullanıyorlar aslında, değil mi? Vücutlarını serinletmek için. Arkadaşlar, fillerin ayakta uyuduğunu biliyor muydunuz? Tıpkı atlar gibi filler de ayakta uyurlar ve sadece evcilleştirilmiş olan filler oturarak ya da yatarak uyumayı öğrenmişlerdir. Peki yeni doğan bir filin 100 kilo olduğunu biliyor muydunuz? 100 kilo kadar olabiliyor. Tabii bir bebek fili 100 kiloysa yetişkin bir fil ne kadardır acaba? Aslında bu civarda 5-6 ton civarında oluyorlar arkadaşlar.